La tai'as, jhâ' pegghâ' pangarebbhân sampèyan, min qabuli amalin, dhâri katarèmana amal, lam tajid, sè ta' mangghi pasèra sampèyan, fihi, è dhâlem amal, wujudal huduri, dâ' kabâdâ'ânna hadir, farubbama qubila minal amal ma lam tudrik thamratahu ajila. Farubbama qubila, maka tor kadhâng ètarèma, minal amali, dhâri kalakowan, ma ponapa bhârâng, lam tudrik, sè ta' mangghi sampèyan, thamratahu, dâ' buwâna amal, ajilan, halè dhuliyân otabâ lekkas otabâ ghi' langsung bâdâ. Dhâ-tandhâna amalla manossa nèka katarèma. Nalèkana kaulâ bân panjhennengngan alako amal ka'dinto arassa nè'mat, arassa lezat, arassa hadir, arassa betul-betul atè ka'dinto aromasa parappa'na asojud neng è ajunan Allah. Otabâ neng adzikir kalabân ajunan Allah. Nèka dhâ-tandhâ amal nèka katarèma. Coma, kaulâ bân sampèyan èpakaènga' samangkèn. La tai'as min qabuli amali. Jhâ' pegghâ' pangarebbhân bahwa amal sè èkalako sampèyan, ibadana sampèyan, pasana sampèyan, dzikirra sampèyan, ngajhina sampèyan, ka'dinto jhâ' sampè' pegghâ' pangarebbhân ngara tang amal ta' èkatarèma. Lam tajid fi wujudul hudur. Sè ka'dimma neng è bâkto amal ka'dinto sampèyan ta' arassa hadir atè, ta' khosyo' atè, ta' arassa lezat, ta' arassa nè'mat luar biasa. Anapa mè' saka'dinto? Farubbama qubilal amal, tor kadhâng amal nèka èkatarèma, buwâna lakar ghi' ta' èkollè bi' sampèyan. Lam tudrik thamratahu ajilan. Karena dhâbuna ulama, al-khusyu' wal istildzad wal huduru fit tha'ah alamatul qabul, tandhâna katarèma. Tapè bânnè syaratul qabul, syarat katarèma. Karena syaratul qabul ka'dinto al-ikhlas billah. Syarat katarèmana amal nèka manabi alako karena ajunan Allah. Nèka èkatarèma. Tantoèpon, lambâ' marè èbahas bi' kaulâ bahwa al-khusyu', al-istildzad, sakadhukan arassa'aghi nè'mat sè luar biasa nalèkana ibadah dâ' ka ajunan Allah ka'dinto, sèttong anugerah, sèttong paparèng, sèttong hibah dhâri ajunan Allah èkaandi' kabulâ. È adâ' marè èbahas sareng Imam Ibnu Athaillah, mon bâ'na ta' dik aromasa khosyo' è dâlem solat, jhâ' ondur dhâri solat. Jhâ' ondur dhâri solat. Karena khusyu' ka'dinto paparèng. Dhâbuna Syekh Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti dalam kitab Istifta'atun Nas, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto coma bisa ausaha kaangghuy khusyu' bân ikhlas ausaha kaangghuy khusyu'. Apa napa sebab? Karena khusyu' paparèng dhâri ajunan Allah. Tor kadhâng orèng nèka mo-temmo sakabbhiyânna bhâdhân bân jawarih, atè bân pèkkèran nèka controng aibadah dâ' ajunan Allah sampè' meneteskan air mata, sampè' luar biasa. Khusyu' nèka paparèng dhâri ajunan Allah. Wa innama syaratul qabul al-ikhlas. Syaratta orèng ka'dinto èkatarèma'a manabi ikhlas. Maka è ka'dinto èpakènga'. Mon sampèyan ka'dinto ta' ngarassa'aghi nè'mat, ta' ngarassa'aghi khosyo', ta' ngarassa'aghi hadir è dâlem atè nalèkana ibadah dâ' ajunan Allah, jhâ' sampè' ka'dinto nyabâbbhâghi sampèyan pegghâ' pangarebbhân bahwa amalla sampèyan ta' èkatarèma. Karena mon sampèyan ta' aromasa akadhi ka'dinto, ta' pegghâ' pangarebbhân, ghi', "Ya Allah, mè'-amè' èkatarèma." Karena amalla kan karena ajunan Allah ongghu. Nèka tandhâ sampèyan nèka ta' muttaradah. Sampèyan nèka ta' parappa'na ètolak dhâri ajunan Allah. Mon orèng ka'dinto pon la, "Tang amal ta' kèra ètarèma." Pegghâ' pangarebbhân. Enga', bâdâ orèng ngoca'aghi tang amal ta' èkatarèma nèka pegghâ' pangarebbhân. Bâdâ orèng ka'dinto ngoca'aghi tang amal ta' èkatarèma nèka sossa. Pegghâ' pangarebbhân ka'dinto, yakni wis putus asa. Apa pegghâ' pangarebbhân, napa ta' kèra ètarèma ghellâ', sossa lagi pas ta' ètarèma dâ' remma, jhelling abâ' cè' kotor, nèka laèn. Aromasa abâ' cè' kotor ka'dinto la salaèn, kongang ka'dinto sebab kaangghuy katarèma, tapè orèng nèka pegghâ' pangarebbhân, huh, la ta' kèra. Nèka tandhâ pegghâ' pangarebbhân, nèka tai'as, nèka sè maso' pegghâ' pangarebbhân ta' kèra bânnè ca'na kèng aromasa kotor abâ'. Mandhâr èkatarèma'a sossa, sossa. Asline bânnè pakapan. Dhâddhi orèng ngoca' ta' kèra ètarèma nèka bâdâ kèng sossa, tako' ta' ètarèma, bâdâ kèng la-kallat. Ya'sun pegghâ' pangarebbhân dhâri manabi oca'. Tapè sè maksod la tai'as min qabuli amal nèka jhâ' sampè' maso' ka parasaan sampèyan. Ta' kèra ètarèma ka'dinto pegghâ' pangarebbhân. Mon sampèyan ta' pegghâ' pangarebbhân, ta' hadir, ta' khusyuk, orèng ka'dinto ta' nè'mat arassana dâlem ibadah, tapè ta' pegghâ' pangarebbhân dhâri ka'dinto, maka nèka tandhâ orèng nèka ta' parappang ètolak dhâri halamanna ajunan Allah, dhâri halaman rahmatta ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka tandhâ adamul, fa innaha alamatu ghairul Alamah ka'dinto sè jelas ka'dinto tandhâ manabi syarat kalakowan ka'dinto ikhlas. Sè penting ikhlas. Terakhir, la tuzakkiyanna waridan la ta'lamu thamratahu. Falaisal muradu minas sahabatil amtar, wa innamal muradu minha wujudul athmar. La tuzakkiyanna, jhâ' nyoccèyaghi ongghu sampèyan, nun taukid tsaqilah. Waridan, dâ' ka parkara sè warid, yakni sè èpadâteng sareng ajunan Allah. Falaisa, la ta'lamu, sè ta' onèng sampèyan, thamratahu, dâ' ka buwâna warid. Falaisal muradu, maka tadâ' ponapa sè èkarebbhâghi minas sahabati dhâri ondhem, al-amtaru panèka bânnya'-bânnya' ojhân. Wa innamal muradu, bân angèng sè èkarebbhâghi minha dhâri, bân angèng pastèna dhinèng sè èkarebbhâghi minha dhâri ka'dissa sahaba, wujudul athmar panèka bâdâna bânnya'-bânnya' buwâ. Dâ'remma maksodda? Can lambâ' bâdâ ka'dinto orèng termotivasi ibadah, semangat, pèlak, nèka tiba-tiba warid dhâri ajunan Allah sè mendorong ka'dinto orèng kaangghuy ato'at, sè mendorong orèng kaangghuy ato'at. Ajâgâ malem, maos kètab, motola'ah, bân lain semacam. Kèn kènga'è, bâdâ orèng ngaollè warid, tapè buwâna ghi' ta' èkollè, hasèlla ghi' ta' èkollè. Mon sampèyan hasèl ghi' ta' èkollè, sampèyan semangat ibadah, jhâ' bhunga, jhâ' bhunga, jhâ' nyoccèyaghi abâ'. La, bânnè abâ', jhâ' nyoccèyaghi, "Alhamdulillah, engko'." Jhâ' bhunga polana pèlak ibadah bân lain semacam, jhâ'. Nèka bukan apa-apa, nèka ta' dâpa' ghina. La tuzakkiyanna waridan, jhâ' nyoccèyaghi sampèyan dâ' ka warid sè èparèngaghi Allah dâ' ka sampèyan, sè la ta'lamu thamratahu, buwâna ghi' ta' èkaonèngè bi' sampèyan. Bukankah ondhem sè èkabhunga nèka polana toron ojhânna, tapè ojhân sè menghasilkan buwâ. Dhâddhi bânnè ghân bisa ato'at, tapè buwâna to'at ka'dinto sampè' èkollè. Orèng nèka lo' bhunga polana ojhânna, tapè bhunga polana marèna ojhân dâteng buwâ. Napa faidana ojhân mon tadâ' buwâ? Maka saka'dinto jhughân è dâlem al-warid. Napa sè èkoca' buwâna waridat? Napa sè èkoca' buwâna to'at, semangat bân lain semacamma, termotivasi? Ta'atsurul qalb. Atè ka'dinto jân soccè, jân bersè. Sèfat-sèfat sombong, sèfat-sèfat ujub, sèfat-sèfat nèka suudzon, nèka èlang. Nèka bâru nèka buwâ èkaollè dhâri waridat. Termasuk ka'dinto aobâna akhlak dhâri akhlak jhubâ' entar ka akhlak bhâghus. Asal pegghellân dhâddhi nyapora'an. Asal dendaman nèka asli dhâddhi tasamuh, musamihin. La tuzakkiyanna waridan la ta'lamu thamratuhu. Wa thamratuh, buwâna ka'dinto ta'atsurul qalbi bihi, atè terpengaruh, bâ' jhubâ' èlang, wa tabaddulu sifatihil madhmumah bi sifatihi al mahmudah. Perubahan sèfat-sèfat jhubâ' dhâri abâ' ngallè dâ' ka sèfat bhâghus, ka'dinto nèka thamrah. Nèka pakènga' dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, kong-langkong tor kadhâng abâ' tiba-tiba termotivasi kaangghuy alako waridat minat ta'at wal adzkar wal a'malat shalihat, tapi tidak berbuah. Tidak berbuah, atè ka'dinto ta' ta'atsur, ta' cekka'. Sarta kan ghi' buru aobâna sèfat-sèfat.